Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini saya akan menampilkan presentasi untuk mata kuliah motor diesel yang berjudul Sistem Bahan Bakar Satu Silinder Diesel Engine. Di sini kami dari kelompok injektor yang menganggotakan saya sendiri yaitu Emadip Ardiansyah dengan NIM 2307349, kemudian Mario Kurniawan dengan NIM 23073091. Di sini dengan program studi pendidikan teknik otomotif. Langsung saja kita masuk ke materi yang pertama, yaitu pendahuluan. Mesin diesel satu silinder adalah jenis mesin pembakaran dalam yang hanya memiliki satu ruang bakar atau silinder dan bekerja menggunakan prinsip kompresi tinggi untuk membakar bahan bakar solar. Aplikasi umumnya yaitu biasa pada genset atau generator kecil yang merupakan sumber listrik di daerah terpencil. Biasanya digunakan pada saat mati lampu, bisa juga untuk sumber listrik pada rumah-rumah perumahan. Kemudian pompa air yaitu untuk irigasi atau keperluan rumah tangga. Kemudian traktor tangan atau hand traktor yang biasanya digunakan pada pertanian untuk skala kecil. Kemudian kita langsung saja masuk. Kemudian kita masuk ke komponen utama sistem bahan bakar diesel satu silinder. Yang pertama yaitu ada tangki bahan bakar atau fuel tank yang berfungsi untuk menyimpan solar atau bahan bakar tersebut, yang biasanya dilengkapi oleh saluran pembuangan air atau water drain pada bagian bawah. Kemudian saringan bahan bakar atau fuel filter yang berfungsi menyaring kotoran dan air dari solar atau bahan bakar tersebut, yang biasanya ini juga berfungsi sebagai penjaga agar injektor tetap bersih dan awet. Kemudian pompa bahan bakar atau injection pump yang berfungsi menyalurkan solar dari tangki menuju injektor. Kemudian pipa penyalur bahan bakar yang biasanya ini terbuat dari besi yang berkekuatan tinggi yang berfungsi menghubungkan semua komponen sistem bahan bakar dan juga harus memiliki ketahanan tinggi khususnya jalur menuju injektor. Kemudian ada injektor atau nozzle yang merupakan komponen penting dalam mesin diesel, yang dimana dia itu berperan untuk menyemprotkan solar atau bahan bakar tersebut ke ruang bakar dalam bentuk kabut halus. Dan juga pada injektor ini juga ditentukan oleh waktu dan tekanan injeksi yang sangat krusial atau sangat penting. Selanjutnya kita masuk ke cara kerja sistem bahan bakar pada engine diesel satu silinder. Yang pertama yaitu pengambilan bahan bakar. Solar dari tangki bahan bakar mengalir melalui saringan awal untuk memisahkan kotoran dan juga air. Kemudian jika ada pompa tangan digunakan untuk mengisi jalur bahan bakar dan menghilangkan udara atau bleeding. Karena jika terdapat udara dalam saluran bahan bakar, itu dapat menghambat terjadinya kompresi pada sistem bahan bakar tersebut. Kemudian penyaluran oleh pompa. Solar yang sudah ditarik oleh pompa bahan bakar atau fuel pump dapat ditekan ke arah pompa injeksi. Kemudian pompa ini bisa digerakkan oleh camshaft atau poros knob dari mesin. Kemudian penyaringan akhir yaitu solar yang sudah melewati fuel filter utama untuk penyaringan lanjutan agar benar-benar bersih sebelum masuk ke pompa injeksi. Kemudian menuju injeksi dan oleh pompa injeksi. Pada pompa injeksi ini menekan solar dengan tekanan tinggi yang biasanya itu hingga ribuan PSI menuju injektor. Kemudian waktu dan jumlah injeksi diatur secara mekanis berdasarkan posisi cam dan throttle. Kemudian penyemprotan oleh injektor, yang dimana injektor menyemprotkan solar langsung ke dalam ruang bakar dalam bentuk kabut halus. Kemudian solar yang bercampur dengan udara panas yang sudah dikompresi yang biasanya bertekanan tinggi dapat terjadi pembakaran yang spontan. Kemudian yang keenam yaitu pembakaran dan tenaga, di mana pembakaran dari kompresi udara panas dan solar tadi menghasilkan ekspansi gas yang membuat terdorongnya piston dari TMA atau titik mati atas menuju titik mati bawah yang menghasilkan tenaga. Kemudian yang terakhir adalah sisa bahan bakar dan udara, yaitu beberapa sistem memiliki saluran pengembalian atau return line untuk mengembalikan kelebihan bahan bakar menuju tangki.
Baik, kita lanjut membahas untuk fungsi dan timing pompa injeksi. Nah, kita masuk dulu ke fungsi pompa injeksi. Ada beberapa fungsi utama, yaitu pertama itu memberikan tekanan tinggi pada bahan bakar agar dapat disemprotkan ke bahan bakar oleh injektor. Yang kedua itu menentukan volume solar yang sesuai dengan mesin, dan ini sesuai dengan putaran mesin. Itu mengatur waktu penyemprotan atau timing agar pemekaran terjadi pada saat yang tepat atau sempurna. Nah, yang keempat itu memastikan injeksi hanya terjadi pada saat langkah kompresi akhir. Yang selanjutnya itu adalah timing pompa injeksi atau injection timing, merupakan momen penyemprotan bahan bakar ke ruang bakar. Biasanya pada derajat sebelum time A atau mati atas. Itu beberapa derajat itu sebelum akhir pembakaran. Maaf, akhir kompresi. Yang kedua, apabila terjadi terlambatan teknik injection, akan menyebabkan terbakar tidak sempurna. Ini dapat berdampak pada asap hitam atau tenaga lemah pada mesin diesel. Yang kedua itu apabila terjadi injection timing yang terlalu awal, ini akan berakibat knocking atau meletik yang berakibat mesin kasar dan komponen akan cepat haus. Ada beberapa faktor yang mempengaruhi timing. Yang pertama itu posisi cam dan tepet pompa, yang itu kecepatan mesin. Yang ketiga itu setelan mekanis pompa dan gubernur. Dan yang terakhir itu adalah kualitas bahan bakar. Maka dianjurkan untuk menggunakan bahan bakar dengan kualitas yang terbaik yang tidak ada campuran. Yang oke, lanjut ke selanjutnya itulah fungsi dan karakteristik injektor. Fungsi utama injektor dalam menyebabkan bahan bakar ke dalam bahan bakar pada tekanan tinggi agar mendapatkan pembakaran yang sempurna. Yang kedua itu menggabungkan solar agar tercampur sempurna dengan udara bahan bakar. Ini hasil kompresi. Itu yang ketiga, mengatur jumlah dan waktu penyemprotan sesuai sinyal dari pompa injeksi. Yang keempat itu menahan tekanan balik ruang bakar hanya saat tekanan dari pompa yang cukup. Nah, kita lanjut ke karakteristik injektor diesel. Di sini ada pula beberapa karakteristik, yaitu pertama karakteristik penjelasan. Yang kedua, tekanan kerja tinggi atau bekerja pada tekanan 150 sampai 250 bar, atau bisa jadi lebih sedikit, lebih dari itu. Ini berfungsi agar bisa mengaburkan solar. Yang ketiga itu posisi tinggi. Injektor diesel harus membuka dan menutup dengan tepat dalam waktu dan volume yang pas. Yang ketiga, empat itu desain sederhana dan kuat. Umumnya sistem mekanis dan tahan suhu dan tekanan tinggi pada injektor diesel. Yang kelima itu pompa semprotan spesifik, disesuaikan bentuk ruang bakar, bentuk lubang atau konsep dan lain-lain. Karena ruang bakar ini pada diesel mempunyai beberapa bentuk. Yang terakhir itu respon cepat, harus bisa bekerja sinkron dengan tuning mesin dan pompa injeksi. Karena kita ketahui pada mesin diesel yang memerlukan kerja yang cepat dan tepat untuk bisa menghasilkan pemekaran yang cukup sempurna. Lanjut, ini langkah untuk pemilihan sistem bahan bakar. Itu tujuan untuk pemilihan ini tujuan untuk menjaga kebersihan bahan bakar, memastikan tekanan volume injeksi sesuai, mencegah kerusakan injektor dan pompa, serta memastikan mesin mudah dihidupkan dan bekerja optimal, akan mempermudahkan kita saat mengaplikasikannya. Yang lanjut, ini ada langkah-langkah untuk pemeriksaan rutin. Dan sini pertama itu kita lakukan pemeriksaan dan kebersihan filter bahan bakar. Ini dapat kita lakukan secara berkala. Yang itu bisa kita bersihkan atau kita ganti apabila tidak terjadi kerusakan. Ini biasanya diganti setiap 100 sampai 250 jam kerja. Yaitu periksa dan kualitas bahan bakar. Karena ada endapan air, lumpur, dan kotoran secara rutin. Dan ini dapat mempengaruhi saluran bahan bakar. Yang ketiga itu bleeding atau menekan udara dari sistem. Jadi jika ada gelembung udara di jalur bahan bakar, ini dapat berakibat mesin bisa mati atau tersendat.
Yang keempat ini ada cek tekanan injektor. Periksa semprotan injektor dengan alat uji injektor. Yang kelima, periksa kebocoran. Periksa sambungan pipa, injektor, dan pompa dari kebutuhan solar. Yang keenam itu setel ulang timing injeksi. Nah, ini apabila perlu. Yaitu kita memastikan injeksi terjadi pada spesifikasi derajat sebelum tim A atau titik mati atas. Jadi kita masuk ke masalah umum yang sayang terjadi pada sistem bahan bakar diesel. Nah, itu pertama masalah kotor atau cembah. Yang ini biasanya mengandung air, lumpur atau debu. Dapat menyebabkan filter cepat tersumbat atau injektor rusak. Nah, ini dapat kita lihat gejalanya pada mesin, yaitu mesin bebek, susah hidup atau asap putih keluar dari knalpot atau asap hitam. Yang kedua itu filter bahan bakar tersumbat, aliran solar terganggu yang dapat berakibat itu tekanan bahan bakar menurun. Ah, gejalanya dapat kita lihat itu tenaga lemah, mesin mati-mati mendadak. Yang ketiga itu dalam masuk ke jalur bahan bakar. Ini terjadi karena selang sendok atau saat penggantian filter. Gejalanya mesin tidak bisa hidup otomatis setelah hidup sebentar atau tidak bisa hidup sempurna atau lama. Itu solusi dapat kita lakukan itu blading udara dengan pompa tangan atau baut pembuangan. Yang keempat itu injektor tersumbat atau aus. Nah, yang ini semprotan solar tidak halus atau tidak merata. Ini dapat menyebabkan pembakaran tidak sempurna pada engine diesel. Gejala ini dapat kita lihat dengan mendeteksi mesin kasar, boros, ada asap hitam atau getaran tinggi. Yang kelima itu pompa injeksi lemah atau tuning salah. Ini tekanan solar ke injeksi tidak cukup karena terjadinya pompa injeksi yang lemah. Kalau saat tadi yang telah disampaikan, saat timing injeksi salah atau terlalu awal atau terlalu mundur, nanti dapat berakibat knocking atau tenaga lemah. Solusi yang dapat kita lakukan itu periksa tekanan dan setel ulang timing. Yang keenam itu kebocoran solar. Kebocoran solar ini biasanya terjadi pada sambungan pipa, injektor atau pompa. Gejalanya ini dapat kita ketahui yaitu dengan bau solar menyengat dan bahan bakar cepat habis daripada biasanya. Jadi di sini dapat kita simpulkan kita mempunyai 4 kesimpulan poin penting. Yaitu pertama, sistem bahan bakar diesel adalah komponen penting yang memastikan mesin diesel berfungsi dengan efisien, mengubah energi bahan bakar menjadi tenaga yang diperlukan untuk menggerakkan mesin. Yang kedua itu komponen utama seperti pompa injeksi, injektor, filter, dan tangki bahan bakar harus bekerja secara sineksis untuk mencapai performa optimal. Yang ketiga itu pemeliharaan rutin sangat penting untuk menghindari masalah seperti injektor tersumbat, filter kotor, atau kebocoran bahan bakar. Yang keempat itu timing injeksi yang tepat dan menggunakan bahan bakar yang bersih sangat berpengaruh pada efisiensi pembakaran, konsumsi bahan bakar, dan umur mesin. Jadi sini kami akan sedikit memberi saran. Yang pertama itu lakukan pemeriksaan berkala pada sistem bahan bakar, terutama pada filter dan injektor untuk mencegah masalah lebih lanjut. Yang kedua itu menggunakan bahan bakar yang berkualitas dan pastikan tidak tercemar air atau kotoran agar sistem bahan bakar bekerja maksimal. Yang ketiga itu setel dan periksa timing injeksi secara rutin agar pembakaran selalu terjadi dengan efisien, mengurangi asap dan getaran mesin. Yang keempat itu setelah pemeriksaan kebocoran dan tekanan bahan bakar untuk mencegah kerugian bahan bakar dan menghindari kerusakan komponen. Uh, Baik, mungkin sekian yang dapat kami sampaikan. Kami mohon maaf atas semua kekurangan. Saya tutup dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.